kerina perpulungen, berngi enda, mari ka si bengketi kebaktin pekan doanta i bas berngi si peenemken, mari ersikap kita si benaken kebaktinta. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. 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 Arus maka buen kam rukur kerna Kinirajan Dibata, gelah kerina si debanna pe ibereken Dibata ka man bandu. Lukas 12 ayat 31. Mari rende kita Kitab Ende-endenta 457 ayat 1, 457 ayat 1. Bagi keleng ate orang tua si endeken. Bagi keleng ate orang tua, nandangi kita anak-anakna. Bagi me keleng ate Tuhanta, nandangi kita mbue atena. Malem tuhu man keleng atena. Mari ras kita ertoto guna megiken Kata Dibata. Ertoto kita. Bapa si ni Surga, seh ka paksana ibegiken kami ka KataNdu Tuhan, kata kegeluhen, kata si erkuasa, kata si mereken pasu-pasu ku bas kami kerina. Bere Kesah Si Badia guna ngajari, pengasup ras si mimpin kami lako megiken ndalanken KataNdu. I bas Tuhan Yesus Kristus ertoto kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas berngi si peenemken, renungenta ibuat i bas 2 Kronika 1 ayat 1 seh 12. E mekap i bas 2 Kronika 1 ayat 1 seh 12. Bagenda kata Dibata. Salomo ertoto mindo kepentaren man Dibata. Salomo anak Daud enggo paguh kuasana i bas kerajaan Israel, dingen Tuhan Dibatana masu-masu ia. Ibahanna maka tuhu-tuhu mbelin kal kuasana Salomo. Iperentahken Raja Salomo kerina kepala pegawai pasukan 1.000 ras 100, kerina pegawai pemerintah, kerina kepala keluarga dingen kerina rakyat, gelah lawes radu ku ingan pertoton i Gibeon, lawes ia kerina ku jah, sebab i jah kap ingan kemah perjumpan ras Tuhan. Musa, suruh-suruhen Tuhan, nai erbahan kemah e i bas taneh si mesawang. Tapi peti perpadanen enggo isimpan i Jerusalem i bas kemah si enggo ipajekken Daud, sanga peti perpadanen e ibaba i Kiriat Jearim nari. Batar-batar tembaga si ibahan Besalel, anak Uri, kempu Hur pe i Gibeon nge. Inganna i lebe-lebe kemah perjumpan ras Tuhan. Raja Salomo ras kerina bangsa e ersembah man Tuhan i jah. I lebe-lebe kemah e ersembah raja man Tuhan alu mpersembahken persembahen i babo batar-batar tembaga e. Igelehna 1000 asu-asuhen, jenari itutungna kerina i babo batar-batar e. I bas berngi e icidahken Dibata bana man Salomo nina, "Kai atendu Kubereken man bandu?" Nina Salomo, "Gelgel nari tetap icidahkenndu keleng atendu man bapangku Daud, janah genduari enggo iberekenndu aku nggantiken ia jadi raja. O Tuhan Dibata, sehken dage padan si enggo ibahanndu man bapangku. Enggo ibahanndu aku jadi raja nandangi bangsa si nterem bali ras abu taneh, e maka bereken man bangku kepentaren ras pemeteh si kuperluken guna ngerajai ia kerina. Adi la bage kutera aku ngasup ngerajai bangsandu si mbelin enda." Nina Dibata man Salomo, "Enggo payo pilihenndu e. La ipindondu erta ntah kebayaken, kemulian ntah kematen musuh-musuhndu. Bage pe labo ipindondu maka kam cawir metua, tapi si pindondu e me kepentaren ras pemeteh, gelah alu bage ngasup kam ngerajai bangsangku, i ja kam enggo Kubahan jadi raja. E maka genduari Kubereken man bandu kepentaren ras pemeteh, janah tambahenna Kubereken man bandu tole erta ras kebayaken dingen kemulian lebih asangken kerina raja si enggo leben ntah pudin asa kam jadi raja." I bas berngi si peenemken enda, senina ras turang, i bas temanta kita iajuk guna ertoto mindo kepentaren. Senina ras turang, perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Raja Salomo terkenal raja si pentar, raja si bijaksana. Menaken ia jadi raja nggantiken bapana Daud, kai si pindona man Tuhan, bereken man bangku Tuhan kepentaren ngaturken bangsandu si mbelin enda, nina. Jadi i jenda pernah si oge ka pe bas kitab si deban kerna kepentaren Raja Salomo, uga ia ngasup alu erbahan sada keputusen si bijaksana kerna perubaten dua pernanden si ngakuken sada anak. Ternyata Salomo betul-betul bijaksana. Ia ngasup ngidah apai kin nande si tuhu-tuhu, nande kandung anak ndai. Alu cara si tuhu-tuhu bijaksana. Adi bage, tersetengah kam anak enda, nina. Tapi reh nina nande kandung anak ndai, ula bunuh anak enda, bereken saja man bana, gelah anak enda ula mate, nina. Jenari ieteh Raja Salomo maka sekalak nande si tuhu-tuhu keleng atena anakna, e maka nande si nggit merelaken anakna demi keselamaten anakna. Aminna gia ia menderita guna anakna, tapi gelah anakna selamat. Nande ndai rela ia sirang ras anakna gelah anakna e selamat, la ibunuh. I je me ieteh Raja Salomo maka nande si tuhu-tuhu e mekap nande si nuruh anak enda ula ibunuh. Enda me anakndu, e maka iberekenna anakna e man nande kandungna. Enda me salah sada kebijaken ntah pe kepentaren Raja Salomo. Jadi, i jenda, kai kin maksudna pentar, kai kin maksudna kepentaren? pintar labo seri ras pentar. Adi pintar e, ia ku bas hal-hal si intelektual saja, pintar ningen e, ia pintar secara otak, IQ-na tinggi, bage melala ilmuna, melala pemetehna, pintar ningen e mekap ku bas akal, logika, pikiran. Tapi adi pentar ningen enda ia labo sekedar mengandalkan intelektual, tapi kalak si pentar e mekap ia pe punya hati yang baik, ia punya naluri yang baik, ia punya hati nurani yang baik, ia kalak si erkemalangen, ia nggeluh labo hanya mengandalkan logika, pikiran, otak, tapi ia pe nggeluh memakai hatina, memakai pusuhna, menimbang-nimbang segala hal, labo sekedar arah otak saja, tapi dia melihat segala hal itu dari pikiran dan juga dari hati nuranina. Enda me ikataken kalak si pentar. E maka, i bas kitab Kuan-kuanen 1 ayat 7 ikatakenna makana pemeteh ras kepentaren e uluna e mekap reh i bas erkemalangen man Tuhan. Jadi, pentar e ertina e mekap uga kita lebe erkemalangen man Tuhan. Arah kita erkemalangen man Tuhan e dungna kita ndatken pikiren bage pe pusuh si tuhu-tuhu memang pentar, ia labo hanya mengandalkan pikiren, tapi dia juga memikirkan semuanya berdasarkan hati nuranina. Jadi i jenda, bagi Salomo ndai mindo kepentaren man Tuhan, kita pe iajuk guna mindo kepentaren man Tuhan, gelah kita jadi pentar. Jadi, adi erpemeteh saja, e langa tentu mehuli. Tapi adi erpemeteh ka jenari erkiniteken ka, pemetehna e banci pakekenna guna si mehuli. Tapi adina erpemeteh saja ia, tapi la lit kinitekenna, banci pemetehna e igunakenna labo guna kebaiken jelma, tapi bahkan banci musahi jelma. Jadi, i jenda kepeken adi kalak si ikataken e, kalak si pentar e, si bijaksana e, e mekap ia meteh apai si bujur ras lang menurut Tuhan. Kalak si pentar e beluh ia makeken si lit i bas ia e guna si ngena ate Tuhan ras guna kiniulin nterem jelma. Jenari kalak si pentar e, kai si lit i bas ia, ia labo nggit nusahi kalak, tapi ia uga nampati kalak, uga erbanca kalak banci ndatken si mehuli. Adi kalak erpemeteh, banci nusahi kalak, nipu kalak, banci nokohi kalak arah pemetehna, tapi adi kalak si pentar, erkemalangen man Tuhan, pemetehna e ipakekenna guna engkelengi nampati jelma si nterem. Adi erpemeteh saja banci meganjang ukur, kesombongan, tapi adi kalak pentar, erpemeteh pe ia, meteruk ukurna, enda bagi page, page ia semakin berisi, semakin merunduk. Semakin dia berisi, semakin dia penuh, dia semakin merunduk. Bage me kegeluhen kalak pentar, erpemeteh pe ia, labo erbahan ia meganjang ukur man Tuhan bage pe i lebe-lebe jelma si nterem, tapi dia semakin rendah hati, semakin merasa dia bukan apa-apa, semakin ia merasa dia itu adalah orang yang berkekurangan, aminna pe situhuna ia erpemeteh. Adi kalak si erpemeteh saja, ia mengandalken pemetehna, mengandalken gegehna. Tapi labo ia mengandalken Tuhan. Tapi adi kalak pentar, erpemeteh pe ia, pemetehna e ipakekenna berdasarken pengajari Tuhan. Ia tetap erpenggurun man Tuhan. Uga Tuhan aku makeken pemetehku enda? Uga Tuhan aku makeken si lit i bas aku enda gelah mehuli guna Kam ras guna aku ras guna nterem jelma? Endam kalak si pentar. Jadi, kita bas kegeluhenta memang harus, sebagai kalak Kristen kita isuruh gelah banci kita banci jadi berkat kepada banyak orang. E maka la banci lang kita harus pentar, harus bijaksana, harus erkemalangen man Tuhan. E maka pindolah kepentaren e man Tuhan nina. Adi sidah ndai Salomo, i bas awal pemerintahenna, memang ia mindo kepentaren, ia erkemalangen man Tuhan, iperintahna kerajaan Israel alu mehuli, pajekkenna Rumah Pertoton, mecile pemerintahenna sepanjang ia masih setia dan takut kepada Tuhan. Tapi ternyata Salomo akhir kegeluhenna, akhir pemerintahenna, dia bukan lagi orang yang bijaksana. Ia lanai jadi kalak pentar, ia lanai jadi kalak si kemalangen man Tuhan. Erkiteken kai? Erkiteken ndeharana si nterem. Salomo ndeharana lit 700, lit ka gundikna 300, 1000 kalak. Ndeharana enda e mekap putri-putri raja i bas kerajaan-kerajaan si deban, kerajaan Edom, dari kerajaan Amon, Pilistin, ras sebagena. Jadi bangsa-bangsa enda la nandai Tuhan, kalak enda nembah ku berhala-berhala. Jadi akhirna Salomo terpengaruh ku bas kegeluhen ndehara-ndeharana si nterem. E makana pengaruh ndeharana ndai mempengaruhi kinitekenna. E maka dungna Salomo lanai jadi kalak si pentar lebe-lebe Tuhan, tapi justru ia dungna nembah berhala-berhala. E makana kegeluhen Salomo akhirna hancur. Endam sada contoh man banta uga kepentaren e pentingna i bas kegeluhen. Bas jabu pe, maka banci kita menjaga jabunta, rumah tangganta. Bage pe bas pendahinta, maka banci pendahinta erdalan alu mehuli. Bage pe i bas hubungenta ras kalak si deban, uga maka banci mehuli, harus kita erkemalangen man Tuhan. Pada awalna Salomo erkemalangen, mecile kal pemerintahenna. Ibereken Tuhan man bana la kepentaren ngenca, harta, kekuasaan, nama yang termasyur, kinibayaken si melala ibereken Tuhan. Tapi tupung ia nadingken Tuhan, kai si terjadi? Kerina e bene. Bagem kita, bas jabu pe adi la sipake kepentaren Tuhan, jabu e banci sontar, banci ceda. Pendahin pe adi la sipake kepentaren Tuhan, pendahin pe banci ceda. E maka marilah sipindo kepentaren Tuhan, maka tetaplah kegeluhenta mehuli, bagi sidah ndai, adi sipindo kepentaren, la kepentaren e ngenca ibereken Tuhan, tapi kerinana bagi invokasionta ndai, kerinana ibereken Tuhan man bandu, kinibayaken, kesehaten, kejuah-juahen, kerina cukupken Tuhan man bandu. E maka pindolah kepentaren man Tuhan, maka iberekenNa kerinana man banta. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, bujur i bas kataNdu si enggo isehkenNdu man kami berngi enda, Bapa. Bahan gelah kami tetap mesikel ndarami kepentarenNdu, erlajar man baNdu, gelah kami jadi kalak si si erkemalangen man Tuhan. I bas Tuhan Yesus Kristus ertoto kami. Amin. Mari siakuken ka kinitekenta, raduken kalak Kristen sebelang-belang doni enda. Mari ras-ras kita melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang mate, jenari kuburken nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari ersikap kita ngendesken persembahenta man Tuhan. Mari rende kita kitab ende-endenta 317, kitab ende-endenta 317, ayat 1, Sipuji Tuhan arah geluhta si endeken. Sipuji Tuhan arah geluhta si inget tetap ngaruhna banta, ban keleng ateNa nebusi kita, terkelin kita si tek man baNa. Mari ertoto kita kerna persembahen ras pertoton syafaat. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ni Surga, enggo ipepulung kami persembahen kami man baNdu, Tuhan. Alokenlah persembahen kami enda, o Bapa. Ertoto kami man baNdu, Bapa, notoken kerna kami kerina perpulungen gelah tetap ngasup mindo kepentaren man Tuhan, gelah banci kami jadi pasu-pasu i ja pe, Tuhan. Bapa, ertoto kami pe bas paksa enda kerna kerina perpulungenndu. Perpulungen gelah sehat mejuah-juah. Aminna gia kami beribadah i rumah, Tuhan tetap si mereken kesehaten. Pasu-pasu keluarga kami, anak-anak kami, pasu-pasu pendahin kami, berekenndu kerina kai si perluken kami, Tuhan. Padauh bas kami nari kerina mara bahaya ras kerina, Tuhan, si ilat nari, Bapa. Bage pe ertoto kami kerna wabah virus corona si terjadi i belang-belang doni ras bangsa kami. Tuhan, selamatken doni tinepaNdu enda. Bereken kami penampat gelah virus enda banci bene i bas doni enda nari, gelah kami banci mulihi ndalanken kegeluhen si normal bagi si gelgel mekuah ateNdu. Kerina tim paramedis, rumah sakit, dokter, perawat si ngerawat pasien, Kam si mere kesehaten man bana, kejuah-juahen, bage pe kerina pasien-pasien, Kam si mereken kesembuhen, ras kerina pemerintah kami, presiden, ras kerina pejabat negara kami, seh ku si meterukna kerina, pimpin alu kepentarenndu Tuhan, gelah bangsa enda banci erdalan i teruh keleng ate Dibata si ngena ate Tuhan, maka permasalahen bangsa kami, baik i bas wabah enda ras permasalahen ekonomi, politik ras si debanna kerina, erdalanlah alu mehuli, gelah bangsa enda tetap dame, tentram ras mejuah-juah. Tuhan, ertoto kami nandangi gereja, Tuhan, gereja sebelang-belang doni, gereja i Indonesia ras gereja kami GBKP, pasu-pasu gelah gereja tetap banci jadi perkakas Tuhan, jadi si ngelai kerna kata Tuhan, terlebih-lebih bas kesusahen enda melala perpulungen si enggo kote erkiteken wabah enda, Bapa, melala enggo kami ngenanami kesusahen erkiteken ekonomi kami pe enggo melala terganggu. Mekuah atendu, pasu-pasu gereja, gelah ngasup tetap kiniteken kena perpulungen mereken sempah pulah, Bapa. Bage pe kerina jemaat kami si sakit, bage pe kerina perpulungen si lit i bas kesusahen erkiteken ceda ate ras erkiteken perbeben-perbeben kegeluhen, Bapa, sampat, Bapa, mekuah atendu, la lit pendalamen kami, siakaten Kam, Tuhan. Enda pertoton kami, Bapa, kuah atendu, alokenlah pertoton enda i bas gelar Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Mari siterusken kebaktinta enda, rende kita Kitab Ende-endenta 249 ayat 1. Ajar aku, o Tuhanku, si endeken. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedandu, kuatap payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut peda Dibata, daten mekerembakenna, peda kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Mari ertoto kita bagi si niajarken Tuhan Yesus pertoton Tuhan, ninta dage kerina. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan ras kuasa ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.